Ami do jormo hoye ecche porjonto dhuri. Ei bidire hoto hormo gocche de noi. Jormo hoye aaj porjonto hoto bhalo kormo gocche, hoto ba mondo kormo gocche. Ebong mittu ag porjonto bhalo ebong mondo kormo loi ama jibonan somapto obo. Ei bigoto jibonot je somosto kormoani gocche, siyenir upor nirbhor gurinei amar hi obo? Hi obo? Moronan, mane punojormo. Jemon onek manuj jeda thagode pap gocchon, thik mittur agedi sottur itte nebe sorgot jeyon. Ar onek dega jiyede sara jibon punyo kormo gulo loyon, moronor por tarar ugunon iyo jonmiyon doi, haboro ugunon iyo jonmiyon doi. Ta iyen hi hobo? Ote sara jibon okusol kormo gurineyo moronor por sorgot jebar ji. Aibe sara jemon kusol kormo gorana poreyo, morono poredi ugunon iyo jonmiyegoi. Buddho hoyede, manjor mittur agedi je kormobo age phol dibatte eje, sibe hoyede guru kormo. Te sadharon manjor tomattun guru kormo obar ageyo, aikken neyo. Hitte ageyo hom neyo hom, kusol guru kormobo guriye mone hoi tomar sadharon manjor moddhe dega no jebo. Kintu okusol guru kormo guriye te paron. Hubo te paron? Hoi ma hon guri paron, hor bappo hon guri paron. Ei diyan bade tomar moddhe umani guribar sujog nei ar ki. Iya, ei muhutte Buddho baji nei. Buddhottun roktopat nigile dibo. Ei muhutte hono orohot nei. Orohottun guribo. Ar songhobed kormobo, se do tomatte noi. Sibe olode amatte. Songhobed gorede bhante, dayok actually songhobed guri no paron. Bujoj? Te ei songhobed-tono tomar noi, ebong orohottono nei, Buddho roktopado guribar nei. Ei muhutte dibe agon, guru kormo guribar, okusolodi, jigun hongor, pabodi. Sibe olode noi ma hun, noi bap hun. Tao jattun ma bap agon, sigun sujug agede. Jattun ma bap muri jeyon do, tar se sujug hoide nei. Kintu kusol guru kormobo bekkunotte soman bhabe guribar sujug age. Mane kusol guru kormo hi? Tui bhabona gotte, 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 gotte dhyan lab guribi. Se dhyano shoktiyanore tui mittu ag porjonto bohon guri ni paribi. Ei se dhyano shoktiyan tomare morono por hudu niboi, Brahmalogot punorjonmo dharon guri diboi. Ei kusol guru kormo gor ba okusol guru kormo gor, mane dangor ham. Mittur age nahi tor ibe prothom phol dibatte obode, ama idu. Judi okusol guri dangor oi, ei jedokkani sara jibon punyo gojjo oi, se punyoni sekke ham no obo. Sekke sirei tore phol dinedi norogot pele dibogoi. Jemon tumi so, ei amar Buddhor sugondi elo Debodotto Bonojami. Se Debodotto otoso dhyan lab gocche. Mane sekke te kusol guru kormo gocche. Te sadhona gotte gotte kusol guru kormo gurinei riddhi peyede. Agajodi utto, golot sap berenei Debodottore hoto prolobon degiyegoi. Icche moto pego dokke uri parto, bere parto. Se Debodotto hi gocche? Okusol guru kormo guri dangocche. Buddhor payottun rokto nigileye, aro songhobed gocche. Ei diyen kormo gorana parone, ui je kusol guru kormo gocche, sibe saba heye goda, tole pojje goi. Te moron obor hubo debo tare, okusol guru kormo bo pak guri fele de. Obisi norogot. Otoso judi se Buddhotto roktopat no gotto, othoba songhobed no gotto, ui prothom je kusol guru kormo sompadon gocche, dhyan lab gocche, se dhyano shokti ami sekke ariye guri hokke, jekke Buddhottun roktopat gocche, songhobed goron sade sine, sas, ariye guri. Rage no pare se shokti ani. Ei se shokti an rage no pare na ari nei, iyan boloboti oye. Ei se moron obor tare obisi norogot peliye goi. Tobe je kusol kormo ani gocche aro se agedi, se songrokkito oi age tar. Sini borbad no jai aro Debodottor. Eto bojor je probojje oi roye, se songrokkito kormo oi sibere. Sudur bobissote se kormo tare Pocchego Buddho bile banebo goi. Tobu Debodotto probojje ani de bibol noi. bifol noi. Emon din ebode, Orohot Pocchek Buddho oni pithibit abirbhuto oi jebo. Ei sajabo sej ona poredi aide. Ei je chitte motte kusol guru kormo jodi guri guroyo, jodi okusol guru kormo gorle, naki sibe je se no pai patte ibe. Kusol lo dubi jai oi. Jehetu rage no pare jate. Te iyot do ajolong senekke okusol guru kormo guriyo nei, ebong kusol kormo guriyo mone hoi nei. Ebong ki ama bhikkhu songhor moddheyo nei mone hoi senekke. Bujhoj? Te haje ei kormobo ama idu ekkebare muhutte sujug nei. Ete ikke ama idu gorba ijebe noi ebo. Ikke hubo ebo? Toro ebare, toro ebare, toro ebare, toro ebare. Thik mittur agedi sibe. Sorom obode. Ei mittur agedi chitto bithibor ses chittobodh. Mane sekke tor, se agedi soron obode mui iyen gocchong, iyen ba gorongor sekkene. Asonno kormo oi, mittur age jibe gora jai. Ei je asonno kormo boyo, ar morono por amare punojonmo dibar sombhabona age. Jemon Lanka moddhe ekkan pojjonge mui, ta pobo orot. Te sigar no gorle noi. Hugul loi sigar mara jai di. Sinte guri sa ekko orot bhikkhu, tar bap judi sigar maregoi hugul loi, te soba no pai o. Te soba no pele hi obo, bhante bodo no satte de ta hugul loi sigar mara jok. Ta hone hoi no sunile hi guribar age? Ei, emon onek nei na. Ami bhante hone hi obo? Ama bap bhei ullo. Herikken nei. Agon do. Te ami oyonge buja paritte amiyo. Amiyo no pari. Hodo teyo se obostat pojji. Mana gojje no suni. Ei, hugul loi sigar mara ja. Te jekke bejjottun bej, bejjottun gore nei. Je edi ta probojje uri di. Ta bole sikkuri nei. Te probojje uri nei di. Ei, thakke, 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 ayu puri ebar te oye. Mane moron morok oye. Sekke hado ugure pojje. Te gede, goda huguri, bagot, bagot guri hama dun. Te degede. Hala huguri, hama na bani de ede. Te ta pobore hoi. E bhante bore ai. Na bole eni ikke more hala huguri hama dun mui degongor. Te bhante bodo oro ode jibe buji pacchi. Ta jibonot je hoto hugur dine praniri hamara baje di. Se kormo nimitto ta dui, se kormo pholor ikke phol dhoreli tare. Te buji parini gocchi, se asonno kormo sa sibe ikke tar mittu gori dibar sombhabona oye sibe ikkini. Sibe tar asonno kormo hocche dekki. Mane ibe tar ekko goti nirdaron guri dibo de. Jehetu ubo nei tar, guru kormo nei. Ke thik muhutte sibe ajuri edi. Sibe ajuri ikke tara hene hi gora jai? Bhante bo gyanor shoktir bole, kosolor bole, sei nimitte bo pele bodoli dibe. Hi gurinei? Sramon onore bile phul tula baji diye, phul tula baji diye ta oi Buddho bo jiyot phul no ton de, se bedi bo ugure phulun tananga saje saje todon doi. Tai gojjon hattan soho siyot nineni, Buddho bo ugure nijon hattan soho. Te hoide, "Baba, bap, bap, baba, ba, ei sa ho, ei phulun to uddisse guri Buddhore sajei dei. Tui chittobo prosonno gor, prosonno gor." Siyan dekkeyo, chitto prosonno oye, hugurun sore jeyon doi. Ei, sibe asonno kormo bo gojje, o tare dumure dinei di, okusolore, ikke kusollo jaga loyegi. Ei moron obode sotgoti hidi oyegoi. Ta aro dega jiyede 55 bojor porjonto jolladgiri gojjon, 55 bojor porjonto, bujoj, manuj happon. Se manuchchune jekke obosor loyon, jotodin porjonto jolladgiri gojji, totodin porjonto gom dress pini nei. Suk haddo, gom haddo hebar hono suk non. Jekkene bile sidinne jolladottun obosor loye, sinte gorede ecche gom dress pinim, gadi udoi, gom gom haddo loiche hana hem. Ei bocche de. Haron edodin sob somoi roktakto heye, bicchiri de, se jollado dress-o theban. Te thik moto hana dana noi. Icche jekke obosor loye, degette icche ekkana dole ha. Te amar Bhodonto Sariputro bhante hi oye, siyo lunge oi. Pindu soronot. Te dekke yo huji oye monan. Wah, dirgho otte mui pap guri ecchon, jolladgiri guri ejongor. Honodin bhantere pujibar, dan dibar sujug no pang. Ecche mui sujug ko peyong mui no parem. Ei bhantere dagi dugo goro bidire. Dole dale se bhattun te te jiun rana oye. Se sukhaddo, uttom khaddo bhantere dan gojje. Ei bhante jekke dan gurure helo, he hoite sodhormo desona jekke der, sodhormo desona de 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 de, nei, te siyen ekkano loi no pare. Bejaratto bana manuj ekta hoto manuj thappi, Manuj kappe ini baja dette. Ta sogedi, otoso sa tui, ta jibonot gom ham moto guri no pare, no pare. Sara jibon jollat dole hi oi. Manuj kabana hamot nuri. Ei jini to dudi bhante desona no somelle mono bidire. Ei jini to dudi. Te upasok hotte tui hi mo desona gorom guri no paror? Hoide na de bhante. Hiya? Hoide bhante mui jini gojjong se mor ikke mono ana bajader. Accha, tui iyen to icche guri gocchoj naki tore hoyo baje duon? Hoide iyen to more rajai baje de te o. Te bhante hi hoide tare ekkena bule batte. Hoide tate sede, tale hene pap obo tor ho? Raja aro jokke baje diye tore, siyen honi hoi, ekka halka oye mona. Mane dhormo desona jugo jui gorette monanore bhante, kosole. Ubani je tar ido dudiyen, ekkano loi no pare. Ikke jekke siyen hoye, tui jekke raja raja je gojjoi, ar siyen do kusol obar hi age? Siyen honi ekka barbo, pado oye mono barbo. Te monojog de, e suner, sunne, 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 desona de, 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 de. Ei bidorshon gyanor je chorom gyanan, sanskar upekka gyan porjonto lungegoi. Mane siyottun margo pholo sotapatti paronne ek lab dile oi. Se gyanottun ek lab dileyo sotapatti margo phole lungondoi. Mane simanat jiye ek kore. Egulo gul simana mone hor. Indi Bharot simana bile indi Bangladesh simana. Hem just Bangladesh simanto ek piyada ebo. Ikke ek lab dile Bharot. Thik sanskar upekka gyanot jeinei jei, te thami jibo tar gyan lab gorana. Ei bhantere te bari diyatte siyot ikko pari singbola guruye binne gunoi ses mare felle de. Bujoj? Sidinne hintu tar asole mittu elode. Bujoj? Te bhante judi no jedo, ecche tar hamakkai norokot goti odo. Bhante janar harone, te bhanter je dan gojje, desona sunanone, sanskar upekka gyan lab gojje, moron obot tusito sorgot jonom gojje. Bo, sobe. Ei je mittur age ek iyebu, hotto boro mane shoktisali ham. Hotto boro shoktisali se jinissan. To sara jibon kusol gor, mittur age jodi okusol chitto dudu de, burut obayot pori gelo. Jemon Bhogoban Buddho somoy halin, amar ikko bhikkhu, nang olode Tijjo de, te ekkan sibor peye, se siboran aja gocche de hille urim. Te se duri tange thoye. Sekke do rosit siborani ba tange di thon ba bajo ugure thon. Notun sibor. Mane ei siboran mui hille urim. Etto probol asokti, probol asokti guri se jinissan tar roye de. Othoso siyan tar dhormo to loddo, hono mane, dhormo to iye noi siboran, dhormo bhabe lab gocche. Tao siyanor proti gobhir asokti onar karone ei moronor por, ei tar siboran do ubon ubon jonmeye. Accha, proshno etto ikke Tijjo bhante ki duchilo no de? No. Tijjo bhante hub siloban elo. Tar silun punnango elak. Te sil no bhange. Ei je mittur agedi je probol asokti siboranor proti, se asoktiyane tare nimno goti guri degoi. Uguno jonmo buduli guri degoi. So, ekna ikko bhantettun ikko uguno na, hoto boro ekkan lojjakor bisoy, ba hino ekkan degede ai. Te se siborani do Buddho somoy jani bhikkhuye morle bagabagi goron de. Sekke mone ekka siboror songkulon elo. Amar do ikke sibor, oto sibor, hona hondokke sibor uribo, ono mochani. Jone tinan senan uri paron ikke. Sombhob sekke ekka sibor songkulon hom elo mone hoi, te bagabagi gottak. Bhikkhu mojje, ta sabekkani, ta siborani, arokko bhante lodok. Te jekkene siboran bhag guribatte ja lodon doi, uguno hana docche. Mane chitkar gore hana mane. Ei mo sompotti lut gorer, mo sompotti lut gotton, mo sompotti lut godon. Haner. Te ugunor obo honna suni loikke hobe. Uguno je ta siyottun, siborano bidirettun chitkar gora docche, hana docche. Siyen honna sunni? Bhogoban Buddho sunni age dibbo honnedi. Bhogoban Buddho jodi no suni do, se sottobo, Tijjo bhikkhu nahi aro, bhikkhunor proti rag chitto utpotti onei aro norok pollun do. Se uguno jonottun. Ta Bhogoban Buddho hi gocche? Koruna gurinei bhikkhunore mana hoye, "Bhikkhugon, ek sapta porjonto siboran tumi no laccho." Otara hitte hodne mana hoye hobor no pela. Buddho do dekke de, mane uguno je ta donan bhikkhune lodon no hine, te chitkar gore haner. Mo donani hitte lut gotton, mo donani lut gotton, lut gotton. Se siborano bidire sekke ugunore jonmiye. Sobe. Te ek sapta poredi morono mojje, morono mate sugoti sorgot jiyegoi. Te Buddhottun pujo gocchon di, "Bhante, ek sapta porjonto hittei tui mana gorle siboran no dhoribatte?" Hoide tijjo bhikkhu mittur agedi probol asokti loi morona karone siboranor proti se hotte ugununi jonmiyegoi. Tumi jekke siboran doro loi lobatte sekke hana dojje, sitte gora dojje. Sekke judi motto rak sitto loi tara pollon doi. Tare koruna guri doye gurinei mara jonge, te ek sapta poredi siyottun buduli obo, muribo. Sekke do tui siboran tumi loyo. Ei ek sapta poredi jekke muri gelogoi, te siboran bak golakke. Ei je tar sibe asonno kormo oye di. Kintu tar jibonot je, probojje jibonot je kusol kormo gojje, se songrokkito oye, mane joma hei roye. Ei je songrokkito kormo boi aro tara sorgot di pari. Sobaber. Kormo goti ochintiniyo mane. Ochintiniyo ei kormo iyen beparan. Buddho yo sette hoye. Sohoj manjor ini bodhgommo noi. Hon kormo hokke hundi poje debo thik nei di. Te je kusol kormo gocche baji thagote, sil pale, siyen hi britha jiye? Na. Siyen joma hei roye goi. Ei je joma kormo goi tare sorgot hi diye? Buduli guri di. Te hittei ei asonno kormo boi ami ikke hene goti nirdaron guri dibo. Ikko manje judi harap kisu degen, ubante bodokke hi gora poribo sekkene, tare sutro suna poribo, Buddho sobi dega poribo, ba bornona gora poribo, ui sekke harap nimittobo sore jabo goi. Ei sekke gom kisu dekke hebo, sutro sune sune judi more, sibe asonno kormo ejo sugoti sorgot di pade de pari ari. Onek manuj osuk pole muribar hure ole hana hudi goron. Muloto senikke gorana usit noi. Jibe muri jar sibe judi sit pulle, ta mujungo hana hudi no guriba, ta mujunge seni no deba. Karon ta sini loi judi muri jai oi, tara din no guribar sombhabona age. Tara sob tono obai dena. Tara obai dena, tui side no guri, ama side no guri, tui punyo ani soron gor. Ei sutro sunana, upodesh ni dena, kusolani soron guri dena. Ta mujungo hana hudi gorana noi. Ui sekke okusol ason, okusol odi ason kormo hoine, ason no kormo hoine, toledi fele di paribo. Te bhante bottul gyan hoine ta ore hudu di pari so. Jiben aro pullo de nichit. Sibere gure de goi, phul pujo dinei di Buddhore, ei sugoti din moddhe mor gure dibe de. Te mui siyen nei hocchonge, ei je amaro hono ekkan kusol guru kormo nei, kintu okusol guru kormo yo nei. Mittur age judi amaro ikkuri asen, hono nischota nei di. Sadharon manuj hitte hono nischota di no mane te gom jagat jebo bili nei. Jotto gom ham gorok, te honodin nischit gori no paribo te gom jagat jebo de. Jotto harap ham gorok, tao je honodin nischit di no paribo te toledi jebo de. Karon mittur somoy judi se gomani to no ude, mui jemon goman gorlung, jemon tijjo bhante, te goman hene to no udilo. Eto bojor porjonto probojje loi thenei de. Tattun ecche de je sigoranor proti probol asokti, probol lobh. Ei se lobhpan oye hidi, siyot budoli guri di. Ei guru kormo no thale Buddho hoide, ei asonno kormo bo ei jebo goi. Sibe judi no thai, he, ibe ule ebode. To jibonot jiyen besi tui achoron gojjoi. Achorito kormo, achorito kormo. Sohoj bhabe tui to jibonot jiyen besi tui gojjoi, nitto gojjoi, nitto gojjoi, nitto gojjoi. Ei je jinissan aro amai dul oibo. Achorito kormo bo. Jemon Nondo, Buddho somoykalin. Sara jibon sugor happe, sugor becche. Mittur agedi ek sapta porjonto sugor dokke gue, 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 gujuri gujuri, duguri duguri mojje goi. Ibe tar achorito kormo moddhe pojje. Ama idu Lungudu se kotha ibo se ani. Lungudu de, mui gorot ta sekke sigon elung, sekke mui tare dekkong. Te probojjona poredi sunnonge je Bangalor maddhome sokkun nahi nigillon ekkore guru dokke. Sokkun ekke nigillon ni ta. Guru dokke ombo, ombo dogore. Te sibere bani thon. Ha, posa bauni. Thik Buddho somoy Nondore senikki. Sugor jibe happe sibere. Tareyo sikke ekbar bani thobiyon. Sugor dokke buang, buang, buang dorode. E tareyo bili thik senik guri bani thobe da. Guru dokke dorode. Ei sibere achorito kormo boi tare hollan gojje. Sibe tare morono por norogot nikkep gojje. Bujoj? Dharmik upasok, Buddho somoykalin. Sara jibon ta kusol kormo gojje. Tar achorito kormobo nitto somoye soman sorgottun tare hoja gojjon. Sare. Mittur agedi hoja gojjon de. Soman rottoi. Ete dager, ete dager, ete dager, moi duai, moi duai, moi duai. Baba. Sara jibon amar teng biram no de. Dan sil, dan sil, kujol kormo loi de roye ludo gudo gurinei. Ei tare dede mittur somoy, ei sosorgottun tare rotto hoda icchon. Ei moron oboteyo tusito sorgot jonom dhoron gojjegoi. Te sittei gom hamani sob somoy obbes gorana. Ikke olode ontoto guru kormo to nei. Asonno kormo ar somabona ikke probon. Sibe judi no thai, ei amar achorito kormobo jibe mo jibonot bej songotito oye, sibe moron obo more goti nirdaron guri dibo. Te ikke upasika uyo mora giyegoi. Ta mittur agedi ikke hon chittobo udoye? Gari dutte. Ei gari dutte tole nischit noi sorgot. Oye, siyan tole sorgot jebar ekkan mane sulokkon. Te Bukko putro, Buddho putro ijebe tar ikko Buddho sasonot age. Te mui do dekkong, dadi thagote mui dui jedong. Moro hub gom lagedo, more hub gom pedo. Mo idu hoi bar jiye sidu. Te lak pele dole hoda batta hoi. Te mor bichchek kusol kormo loi roye tar jibonanot je jothesto punyo kormo gojje, hi hoi hi gojje. Tar Bukko putro ikko. Henikke goti dega nai o mone gorong. Hi? Lokkon hoboribo. Mo dayok oyo sinikki. Dibar nang hoda morong morong. Tari ekka gorot mo hoda agon gari loi tari. Ekka, ekka iye lani don, tar udonot gari loi di dorot. Dibar porjonto hoda ecchon. Mane helicopter loi ecchon. Ebo je nuare oi. Helicopter no guri di dege de tara uguredi. Hoda agon de. Ebong gari ekkore iye thodon ni ekkola. Hoda bile ni, mana tuli dibatte mana ora de no don, tuli no don. Hul hul rotto hoda done te dege, te yo de. Te sekke judi motto, hamakkai gom jaga dun. Te ikke hi bacche age hobar de. Hi bacche age hotte. Ei je se muhutte je bhal lage gom me ai. Hoda ecchon gom jaga loi, gom jinis loi, gom jaga jebar ekkan sulokkon ai de. Dega jai bekkuno jate senikke nimito obatte mui mone hoi kusol kormo gorana dorkar. Ta tumi huri no gojjo, poem jiddur paro dan goro, Panchashil dole paro, ar jiddur paro, ei buro buri ma bap judi thai, tara jate ekka dole dale boron pojon khawa dawa pan para, tara jate duk dorom no pan para, ekdin tumi buro buri oba, ma bap oba, ei baji thagode buro burire seba pujo goro. Ei punyo phole sorgot jebar ei. Bujo? Bana ma bap pudi pudi iyo sorgot jeyon doi. Hi ho tumi? Ma bore to ekkan punyo sukti ma bore pujili. Bana ma bore puji puji sorgot porjonto puji pajjon doi. Hade ei buro bo ikke tomar ode. Hi? Bhogoban, Bhogoban. Bujoj? Ibe jibe ropon guribar lage ba, ei jibe tomar omo odo holiyo. Sangadik holibo ibe dikkini. Urbor bhui, urbor bhumi. Ma babare hobade tumi. Bujoj? Joto sana sada bostro agon, dub bostro agon, ma babo ugure hiyo nei. Somosto biswobasire bhat khabo, haba daba goro. Hintu ma babore dine dise punyo phol tumi no heba. Are durlob, ek jonom okko ma pai, bap okko pai. Aje ikko areyo. Ibe jate, ibeyo no arade jate ekka dole jate thebai para, thebai para de. Are ibe, are le ar dagibar ni ar. Ma sobdobo tumi ar dagi diye no sunibo ar ki. Ma sobdobo no ebo ar ki sohoj. E ba sobdobo ye di, are jabo. Aje bekkun moribo, mora poribo. Ek ekko bekkun soba jang. Oi omole sinde gorongotte soba jang dine de. Iyen soba jang. Mane, moi iyen hubo dage hijeni mo soba jang. Mo soba jang no bacche agan more. Homo gande homole ebo. Homole ebo. Nischit mor ekkan soba jang obo. Siyen asodo ba kam mo siken no gurim. Motte ekkan soba jang bacche age. E? Agun ane dibo hei, mo heiya oi dibo ekdin sei. Ei heiya hoto pokta mokta ranga sanga, joto hok na keno. Kintu ses pojje je agun ane hede de noi. Ses pojje agun ane guri dide pokta ranga sanga. Ini je agun ane guri ditte. Era maje ho, dol dol dress pino, je agun ane hode je mui hei. Je mo bao, te hatte. Jini je mo bao. Hi hoi? Ei hitte, ei heiyan loi oto bhog bilas noi. Karon iyene agunor bokko, agunane hei dibo. Bujoj? Sani no maribo. Se jaganottun. Hamakkai ja poribo. Se soba jalanot. Te hide ekko manuj konga ekko soba jal. Edokko manuj sedokkani soba jal. O. Haje ei soba jal nei jaga, honotte nei hoide Anando Bhante. Goda pittimiyan togei jede, ubot soba jal noi tar. Ekkan jaga jodi no degede, Buddho siddhobo. Sabe. Se 2500 bojor agedi te no dege. Ami 2500 bidire hoibar jomiyo hoibar mojje thik age. Ama somajot aro bacche na tattun bej. Te 250 bojor edi mukto oye, ta somaj ala bondo oye. Hintu ama somajot hintu hoyan hudu fele je thik nei. Te judi no degede oi, hono ekkan jaga somajot nei jaga. Ami hene di, ami hobong amar somajot noye jaga age bujini. Amar aro bej obo. Ei, sitte te madi do noi puri nibban, pani do noi puri nibban. Te oye de agadot. Te dekke de ekmatro agadot no morong mui. Bekkani mocchong. Bana bana agadot no morode. Ei thik mas agadot hidi puriniban oi jeyegoi. Indi mar hul, indi babor hul. Se dhatu ani bile ek bak mabo hoidin jai, ek bak babo hul hoidi jai. Sedekke puriniban ekmatro te oro bhikkhu, onyo hono bhikkhu sedekke puriniban no. Se dhatu ani uboye ek bak guri dede. Karon ek bak odi ole do ba, ibe ama ma huledi obakke, baba huledi hobak, ma huledi no hobak. Bhante re, tumi ne jalloi, eta obakke, tumi ne jalloi, hocche no bajibo ni? Thek, eto somadhan di janye date, mane suporikolpito somadhan guri di. Etara yo janno bola, etara yo janno bola. Majkhane bajoye goi. Ekmatro Anando Bhante, te senik guri puri mane. Somadhan nei jaga bile no dege ta sitte. Somadhan. Haje hoto adi onto ei somadhan, somadhan pele icche o. Aro hodokkani somadhan bacche age, hono thik nei. O, ubajo ubaji olo, bekkune ekkana ei prani hotta no gojjo, suran jate no oi para, seyo, ei por pagol no oiyo, nije hoda no hoiyo, neja pan no gojjo, holi no gojjo mo hoda hotte. Jiddur para danan guriba, sidun paleba, buro buri seba guriba. Bujoj? Ei punyo bole obossoi gom goti lab guri pariba. Nirban do sombhob noi ei jonomot. Haje ontoto nirban je no parleyo amar sugotiyan ok. Noi manuj, noi debo hule jonmo ok. Manuj ole gom jagat, uccho bongso, uccho hule jonmo. Dhoni debota ole debo hule jonmo, debota ole oi. Ei uboyer sarthokota obode age. Te jao, tomar mori jiye upasikabo judi te dugo jagat ba prodotto boji pret oi thai, ei punyo phol jene pene ta sugot jokkoi. Ar tumi jara baji ago, tumi ei punyo loi suge thakko, niroge thakko, dirgho one punyo kam gurinei, morano bortomane sugoti ok, nirban labor hetu ok, ei ashirbad gurinei mo bhati bodo tum guri dilo. Ecche je udije, je punyo onusthanan, judiyo ba ecche ei onusthanan nor somoyot oneker sok bilap ba ekkan ei osantir ekkan sedekke hi hobo, obosthat thebar hoda, kintu tar desona solakalin mone oyede ecche iyot hono priyo biyogor haror dukko nei, ba iyot haror hono ekkan sit purona nei, monot hono ekkan dukko nei. Jebabe ekkan hasiye rusiye gome dale tomare dhormo desona di, iyot jara sok gore, tara sok gorana puri pellon de parapang. De. Mo ecche de ai, haron jedekke gurinei te dhormo desona di, iyot tar pele jiye neg age, negeyo puri pelle parapang, mo mokko muri ji. De, iyot puo agon, puogune puri pellon de parapang, ma muri ji. Edekke gurinei je somosto geti, mitro, protibesi, tar hitakangi eccho. Tar desonar iye tumi emon bhabe dubi jeyo siyonge. Oi, ariye, ariye de ibere puri pello. Te mo mabu ekkan hoi. Ne? Hon amo, hon somoyot hoda obo hijeni, ekko guri bele sattun ji, barin noni iye guri tulli. To ago somoyot jara buro buri ago, tumi bej guri no hor eba, sekkene bo sat ji sa ham o iye, ek buk side tai. De, jibore hene bodim hijeni. Bari doya maya jinissan sekkene elo. Honde se pijum baj, hi hi baj, hobok tobok doronde bole. De, gom sabala no ole, doromoro sabala no ole bole. Buri no ejon de ai hara. Ikkunu do sabala no lage. Bana sudo mon ragan de ai ikku. De, sakkiya ragan de. Ikkunu do bobo akkoi. Sekkene olode ekkore algei nejei pan, hanat guri nejei pan ole no. E tare bele sit pura hedon de, Phuloni ma ole ekku guri ji, ta jibore hene bodibo hijeni. Hene bodibo hijeni. Karon ekku guri ji, dibe tinno ole do jai hok, aro dibe agon, aro ekku age, edokke gurinei ekkan monot santona di paron. Ene ene ta jibo gabur dibol oi, jokkene bo der, bekkunor siyan sinti. Phuloni mar ecche hi oi hijeni, ecche hi oi hijeni. Ek socche poribar, jibore bodi dai bole saide ghor, udon, tudon, manujjon bhat habeyon do. hoja bire jiyo pai sitri bongo gurinei age, tar sidi olode bole o ei ham mane hokke guri pure mijeni. Bana bole ek hoja poja sumurona, ek hoja poja sumurona. Poja ek hoja bel gorer, indi hajar, undi hajar. Te ujjiune edokkon dhuri bacche elak, puloni maro botta hi oi hijeni. Siune bele hodon de, "Accha bon, ar tor ekko guri de ekkena sinno purilone. Ami do mone hocche je tui edikke hanibi ai." Accha, hoide bole hanibar somoy hudu age? E hoda duk kam gotte o, hamanittun ajer oye de hanim biyor. Te eccheyo de, ei je onusthanan or, ami agedi dekke ei dhoronor onusthan ole ekkore egure egure hani udon de ai. Hoito ami dekke de ai, de juro suritte dekke dekke. Bah, ekkore emon bhabe han non. Te Debodhormo bhante hoide, se jibe nahi ekka Sukanjoli pat gocche. Tumi do ecche pat no gurila. Sibeyo emon bhabe pat gocche, college-ottun jiye po, Hindu bone hibo. Sibere hoide hi beakkol hoide, Debodhormo bhante hoide ya. Manuchchune ene soge hoide iyo oi agon, leda leda oi agon. Te sedokken gurinei hene aro pat gurilo hoide. De, nei di hana niyaniyo bole hana nai ba. Sedokke gurinei emon te pat gocche, mojje de ibe naman olode jibon. Te ei se Sukanjoliyan emon bhabe pat gocche, te hoide tui jibon oine to jibonan, mane jibon oine porjonto tui jelegoi. De, mane ta naman olode jibon. He jibon hoide, tui jibon, to naman jibon oine porjonto tui hoide ei jibonan ari pelele. Sinte guri sobo. Naman olode jibon, jibone porjonto jibon ari pelle. Ei sedokken gurinei emon mane tarar hub classmate elak ai, somare college-ot pocche elak, ei se hoda hoide mane ami tore je areye, arebong edokke bicchej no guri. Karon ta naman jibon. De, jibon do ano, adi jibon no. Tahole ei se jibone ami to tore are are, tui porjonto to jibonan arele. Sedokken gurinei hub, mane, sitpure pora gurinei pat gocche ai. Ei Debodhormo bhante hoide, "Hi akkol manuj hoide. Senanye guri pat gore ni hoide." Je sa hoide manuchunore bujebo. Mane ekkana no hanon para. Sedokken. To jai hok, ei upasok upasika lokkun agedi ami sedokken dekkei onek manje sok guri tak. Te sei sok guranar tar ekkan karon, agedi manuchchune siddur no bujon. No bujonattune muloto sei sokkani eje ai, de no bujile sini eje, to bujile asole sok guribar nei. Hitte iyan olode songsaror ekkan dhormota, jonmo ole mora pore. Ei Pondok bhante omole no holo na. Jidukko manuj sidukko sedokkani soba salli. O, bekko hitte soba sal, hubo tar oi, bek bacche age soba salani. Siyen do asole. Bana amatte noi, puk juk hoto hissu hi agon o. Bekkun otte. Tarare putte garade tarade isin no digi hini ai. Iyot soba sal, soba sal mone no goride. Agedi Changma soba sal hone duri dak. Edekke goro hure agedi soba sal dekkoni Changma soba sal. Ei? Hiya soba sal hole manuchchune doran de. Oroso nijo pidit tole soba sal oi age. O, hoto undur muri jadon bidiri, hoto pire muri jadon, hoto ui muri jadon. Goda pittimiyan asole soba salle. Te soba sal asole bujile doribar nei. Te omullo Pondok bhante no holo na. O, Sariputro bhante muribar jaga no deinei ekkajo muri jiyede. Haron goda bekkan soba sal. Bekkan eda oi jiye goda pittimiyan. Subul jaga ak jaga no de ede. Jiyot te porinirban jei paribo. De. Tahole edekke gurinei soba salloi ami agedi dore lai oi kuno se doran ekkana humi jiyegoi. De, hitte agedi olode ami ei soba sal, bhut, mora ei jinissani loi etto emon bhabe porichoy oyedi. Soba sal hole dor gore, bhut hole dor gore, mora manuj hole dor gore. Dulo baribo sunileo dor gore. Ikkunu se manje buji etton, dulo baribo hissu noi, dulo sobdobo hissu noi. O? Aro soba sal hissu noi, ikkunu buji etton. Oni, aro mora manuj hissu noi, ikkunu buji etton. Te jar karone ikkunu dega jaide goro hureyo sedokke gurinei ei manuj dao dao goron. Oi gurinei ekdagi goron aro, adamo somajottun jodi onumoti pele. Ar ei sob bilap goranar belayo, ei je agedi jedokke gurinei sob bilap guri dak, hana hudi guri dak, jen gelle barode ei tare inni hutte bu mon durbol no oye, "O bhante, mui je mane sababik agong hotte. Mui sar goccho je hobor pang hoide." Karon jonmo ole mora pore de. Siyan ono ekkan betikrom noi. O, jodi jonmo oine hono ekko manuj no mojje gurinei thedo, sekkene hodong, "Aya, ummugo dokke gurinei bekkun no mottong." O, bana hi manuj, gaj bajo okto ele muri no jadon na. Gajor phol dum dum juri potton. O, Hoto sokto mokto ghor bari tulo oi. Se ghor bariyo somoy ele je bhangi jai. Aro sob manuchune ekkore doromor ori se goron de. Onek manje moneyo goron, ba umugo goran, umoror ghor tulle de hissu no obo ar. Aro so se ghoro, jemon goto bara hoto building o, sabi Dhaka sidu de, Banani sindi na, iye, hi nang? Iye, hi nang honde? Oi Betaro sindi de, ekkan hi hon? Sindi town bajinei de, hoto manuj muri jeyon de pojjonto. Se building honna bappe de, se dongso obo. Siyen o dongso obaro je iye age. Chawkbazar ekkan hi nam puri pellung goi. Rampura sindi de ekkan hi jaga, hi mui puri pellung goi. Obare, ei, obare Banani sindi obode ai. Te ei edekke guri asole ei upasok upasika lokkun se building an so, se building an jemon hoito onyo hissu loi dongso obar no de, manuchchune sinde no goron de ai. Siyen o je dongso obar moto tar ekkan je ei upadan elo do. Ei agunot current baji, ei current-ottun agun udi je jiye goi do. Ei manujo sedekke rode bole manuj degon, boli monto manuj degon, dhoni manuj degon, dhoni manjor dhon degine manje hon, "Wah, omuge olode ei no muribo ar de, jebabe dhon sompotti tubeye, boji manuj gocche." Boli monto ole mane, oh, o ma, manuccho sangadik boli monto. Mane uju ta somare hiye bori noi, ebe tare hono jone hissu guri nw paribak. Oi jemon ek somoy bo jongi hole bole dora. O, aro ekku olode hi nang, Borma. Ei Borma ne hi o? Borma hole dora. Hiya, mone goronde, mane joto joddar moddhe Borma indi sreshto, undi jongi sreshto. Tarare hono jone hissu guri nw pare. Sei jongi Borma edo moccho. O, tahole prottekti jinijor sedekke ekkan je ekkan hetu age. Te dongso obar de, utpottir jemon ekkan hetu age, dongso obaro sedekke hetu age. Ei Bhogoban Buddho ei hiyanoreyo se hoda hoyede de, jora, ei jorar agunot ami puri jer. Oi jemon hono hissu jinis jot bo agun bajile, je jinissanot je agunan bajibo, siyen din din humi jebo, oi de hono din no bare. O, te ei ami jonmo oye, ei amar jora agune puri nejar, bedi agune puri nejar, moron agune puri nejatte. Atte gurinei bena thum oi para, thum oi jebongoi. Ne? Te ha benabo hokkene thum oi hono thik nei. Te edokkon dukkon dok bandettun do sunno, kormor karone manjor hedekke gurinei goti oye, o? Jibe nahi emon kormo gocche je gotibor darai te moronor pore dukko punno jagat jonmibar loi hoda. Se manuccho ontoto pokke je jibonot, sej jibonot, jiyan muribar agedi jiyan ekkan sej jibon peye, se sej jibonot gom ham gurinei tar gotibo poriborton oi jiyegoi. Sei dukko punno jagat jonmibar loi hoda iyebo sugo, gom sugoti jagat jonmiyegoi o. Te onek onek sedekke sugoti jagat jonmibar loi kormo guri guri jade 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 ses muhutte muribar somoyanot je jibonan bagi elo, se iyanot harap ham gurinei guri dukko punno jagat jonmiyegoi. Te aje ei upasok upasika lokkun tomar amar jibon binabo puri jalloi, te jibon binabo puri jalloi, har hokke thum oi thik neiye, jiyan bagi age, ei se bagiyanot sobcheye sotorkota puribo. Te ei jibon binabo puri jalloi, jiyan aro bagi age, sobcheye iyen oi amar sotorko gurinei tha puribo. Ei sotorkotan gome dale obolombon guri parile, sotorkota gome, ei iyanot judi gome dale sotorko guri soli parile, oi sekkene dukko punno jagat jonmebar loi hetu ami onek onek guri peleyo. Hoto maj tara samuk, ei je hoto guro, hoto hi hi duri ecche, mari ecche, o hoto horombuk mari pello, hoto tellibuk mari pello, hoi hoto uyundur mari pello. None mari pello na, amiyo mari pelli. Bekkunor jibone sei chorchani gocche elode. Te ei je jibonan ekkunu bagi age, ei bagi jibonan sotorkotar sohit ami gome dale judi lari janile, jotno guri janile, se somoyano judi gom hormo guri janile, je kormo darai amar dukko punno jagat jonmibar loi hoda, sekkene siyen buli jei oi sugoti jagat jonmibar loi hetubo ami guri parile siyene amare sugoti nejebo de. Te haje ei upasok upasika lokkun har hokkene morone hono thik nei. Jiyen bagi age, onodokke sei bagi jibonanoreyo ami jiddur pari sartok guribar chesta guribonge. Ne? Ei jemon ei umille sei bedobor hoda no holo na. Ei se iyebo de bedo bolte de iya, kosaibo ai de. Tar jibonot onek onek harap ham gocche de, sini sinde gotte gotte indi ei dhormo desonar porjonto mon bujei nw parette. Te haje otittoi ene onusosona gorana hono labjonok noi hoyon. De, bekkune se hoyon otittoi hono onusosona gurinei lab nei hoye. Ar bobissottoyo Eto asa akangkha gurinei hono lab nei oye. Jiyen mujungot, jiyen muhurto han, siyen oi sobcheye uttom oye. Siyenore gome dale hi hobo, ei hamot lagana Changma hodai. De, te helle gurim, porsu gurim, ei aja ano nei. Ha, jibonot onek kisu harap guri jiyongoi, iyen doyo eto babibar, sinte guribar nei. Bottomane hi goro, siyen oi tumi sojak rai bade. Ne, bottomane judi dol thele, bobissottanene dol oi hui. Te haje ei upasok upasika lokkun, ei bekkun idu sei ei dristi akorson thebo, ontoto pokke jibonot, amar jibonot je jiyen guri na keno, bad bagi je jibonan age, sei jibonan jene ami kisu tahole gom guri pari para. Je gomanor darai ami porhale suk pebongoi ba manosik santi pebong ai, ne? Te jai hok, ei bego last-e Dhormo Dipti Bhante poriciti porbo dokke gurinei siyen oi ai thum guri dibo de ekkena guri. De, jiyen bagi, somoyan bagi age, hoita bajile no sa. Accha, jai hok, ei je Silodorsi Bhante mabo hoda, asole ekjonor hoda hodo sele do onek kisu, gelle bare do mui hoyongi, tar bisoye hobar eto proyojon mui mone no gorong. Jiyen ami dekke, tumi do hajar dirgo gurinei roiyo, ayu gurinei roiyo, tumi bek hobor peba. Ami do gorbobadi ekka ekku lagot pabi oi, de ekka ekku sine sini. Obossoi amar loi je ekkan dol porisoy age, lagot pabi ole no madeye gurinei, je parong no oi, de gelle bare sotto do dore amar hudu lagot pelong goi di, hoide atto siddhi da hoide jeni. Sidiyo se osuk goroda suniye do amare. Mui pujor gocchong hejan, osuk hor no arongor. Mui sidduro asole guruttoyo no dong. Te tar poreyo siyen do haje moronor iye do jindi indi ekkan do obo. Gajottun jaba hene ok, panit dubine ok, kugurottun habar hene ok, sabottun hudu hene ok, osugor karone ok, je hono ekkan hetu thai do de muribatte. Nole do manuchune noyo motta. Tahole tar hetu olode sekke sebabe mocche. Jedekke guri motto sat, siyen hono iye noi, matha betha noi. Toi beparan olode hi hormo guri arai mocche, siyen oi. Te ami jiyen bujje, jiyen hobor peye, asole tar jibonot onek gom hormo guri jeye. Tahole sedekke gom hormo loi muri jele tatte onusochona gorana eto proyojon mui mone no gorong de. Boroncho jigune harap hormo gurinei muri jadon, sigun otte sit gorana, emba ekkan dol jibon lab gocche, ei jibonot goman guri jei no parlo. Judi goman guri jei patte, ejette jinghaniyan aro dol odo. Ei sigunore sedekke sit purana, sit pura hebar oi agede, te haje tatte sit pura hebar nei, tobu tar porohalor sugor udije tumi je punyo hormo guri dila, ei punyo hormor poidene jedokkani punyo sompotti lab oye, ei punyo sompotti tomar muri jiye bek geti gonor judi sedekke upokarot ebar hetu thei thai di oi, tara ei punyo sompotti lab gurinei je jidu agon sidu suge thadok, tumiyo jara porane baji ago, jedok din baji thago, bade paniye habore juore, mane sonmane gome dale hei thei paro para. Ar moronor poreyo ei punyo jene tomar sohai sombol oinei sugoti labor sedekke hetu oi darai ba sohai sombol oi. Ar Bhogoban Buddho je dukko mukti nirbanor hoda hoye, ei punyo ekdin bekkuno dukko mukti nirban labor hetu utponno oi. Ei boran Bhogoban Buddho porom pujjo Bonobhante daittun bor magi dinei di mo hodan iyot thum guri dilung.